Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor azadi, cánti, ar Idor din inore dase Arkanor zobinor moijjé manaibálla buliyóre, manai faribálla buliyóre, añára dase mehénnot de kucíc gorí zar, incáallah, beci din dure no, incáallah, Allah taala dase kobul goribo, asan gori dibo, incáallah. Beci cúkuriya báiyain, dua goró, dua goró, onora Rohingya zati báiyaindóre. Toi Arkanottú keñsa keñsa hóbor ókkol aiyér báiyain. Toi añárar Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari de Mondur uttore inor babote Mog bagi kessú kañsot goille hoódde enilla kessú hóbor aiyér báiyain. Dua goró fura Rohingya zati báiyain beggúne. Toi Mondur uttore buli hoór, hon zagat diyan, incáallah, onorare báñgiyóre hoó zaibo. Toi cúkuriya gorí, Rohingya zati báiyain zedún asó, ar ekzone onora dua goriba buli acá gorí, añárar maa boinor bodnam lodde, inor mazé beca beci dua goron sa. Kúci lage de hóbor báiyain, tuáñrare aijja hóbor hotá hoiyum, hon zagat maijjé, te incáallah onorare hoiyum, onora fúni fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 20 tarík, 5 mac, 2026. Onorar muúntu, onorar bái hók kan hoibálla sai, héçe mazé mazé golot ói táke de báiyain. Maf gorí diyo, kessú hóbor do, ei dase golot gorí féle de yiánor mazé. Toi aijja kessú báiyainottú kessú hóbor hóbori loiyóre onorar muúntu aiyé, kessú zoruriya hotá onorare hoiyum buliyóre acá gorí. Toi alhamdulillah, cúkuriya. Toi di far loiyóre hotá hoó zaibo. Toi uggúa añárar mestor sáb, añárar uggúa murubbi sábe kessú hotá hoibo, ar far Arkan, Arkanor bútore Mog bagi loiyóre añárar Arakan Rohingya Salvation Army loi maramari óiye de Mondur uttore, inor babote kessú hotá hoó zaibo. Ar Bangladecor mazé ar moto noiya gorí, yar age zibá goijjíl, íba ar moto cúru gorí félaiye de Bangladecor APBn fulic só miliyóre, te endilla kessú hotá yó onorare hoiyum buli acá gorí. Tóile báiyain, iín ehón añára honó tuáñrare attack goittó aiyé de no, añárare ziraite no dódde báiyain zetará asó. Meherbani gorí tuáñra muúmikká añárare hóbor hóbori dibar somot Allar Rosulore báfiyóre hóbor diyo. Tuáñra ar zonore ducmoni hásil goríbolla, ar zonore ducmon banaibólla meherbani gorí añárare hóbor no diyo. Tuáñra dódde digile añára koumore zulum gorór falla buli tháiyore, añára hóbor iín koumor muúntu tuli dóri, ar motto hoddin ek sátta baade saidde ezone ezone ducmoni hásil goijjé de endilla kessú hotá, endilla udi aiyé de tolla. Tóile añí onorare hámica mana gorí báiyain, meherbani gorí honóttor mazé gollot yián no goijjó, Allar waste tuáñrattú hát zor gorí maf sai. Añárare zodi tuáñra gollot information dódde digile, añára híinore ar motto bek tuáñrar uore tuli diba laibo. Hotá yiánore tuáñra beci cúndor gorí demakor mazé ainno. Ziyán tuáñra zodi héndilla, añára zodi mohóma tara héndilla ar zonore duk dibolla zodi hóbor hóbori hoódde digile, añára tuáñrar uore accept no gorí, meherbani gorí tuáñra ar motto añárare gollot no báfiyo. Yián onorare cúndor gorí zana diya zar, meherbani gorí. Tóile añí hotá lamba no gorí, aijja hotá lamba no gorí, baittar mazé fúrai félaibolla cesta goijjum, 2 10 minit, 15 minitor mazé incállah fúrai félaiyum, hotá lamba no gorí. Tóile ehón Mondur uttore ziyán niki maramari óiye de zaga yián honnán héen goijjé gile tuáñrare kessú hotá añí buzí faro gorí aró hoi. Toi Moge tákil de Rohingya inore maille, Rohingya inore haçile, Rohingya inore fight goille in dáiboi, Rohingya in dore dáiboi héndilla buijjí Moge eriya. Tóile ehón zettar mazé, zibá maramari diye, aijja de goto hailla zibá maramari diye Mondur uttore diyan Nainjong buli hoó zaga, yiánor mazé Mog bagi háñt zonor uore mara óiye jahannamot giyé de, endilla kessú hóbor fai, hotá mozin hóbor faiyóre onorare zana diya zar. Te onorare zana diya zar de, yián aró kiyólla hoité gile, onora Rohingya zati baf báiyaindóre añí yar age lóti hoót así. Muúmikká mamala beca beci hórkot ókkol solibo de hétolla, onora Rohingya zati baf báiyaindóre añí hotá iín zana di dibo. Maramari óibo né no óibo, ítar mukalere, iín añára kessú kessú hotáre, investigation gorí aró onorar muúntu aiyóre hotá iín hoi dibo. Tóile alhamdulillah, cúkuriya. Añárar báiyainde kile hámela goijjé hoódde hotá iín onora fúniso, fúni saile onora buzí faribá, añí tuáñrare hoi. Alhamdulillah, añárar báiyainde bor hátiyar solai hoódde, drone loi de bor hátiyar maijjé hoódde direct. Alhamdulillah, añárar báiyainde héndilla kessú mal saman faiyé de asé, ar kessú héndilla Mog bagi háñt zonor uore mari félaiye, aró kessú beca beci duk faiyé de, gañri háiye de, héndilla asé ekkán. Te incállah onoráre aró saf sutura gorí, clear gorí onoráre muúmikká hotá hoó zaibo, onoráre saf gorí aró clear gorí hotá hoói faillí de óile, te eçé hotá hoói no fari, net olla buli hotá cúndor gorí buzái no fari, hoói no fari. Hotá ehón buzíle ar ehón buzí no fari de zibba. Te incállah aró saf sutura gorí tará net táki de héndilla zagar mazé hozon moijjé, hozon duk faiyé, ARSA torfóttu hozon duk faiyé, hozon gáliye, iínoré aró saf gorí onorár muúntu clear gorí buzái diya zaibo. Tóile alhamdulillah, cúkuriya. Fura Rohingya zatire ek kurbanor muúntu, ek kurbanor din goillé re, onorá Rohingya zati maa boin baf bái zedún asó, onorá Allar waste, onoráttu beci ar zor gorí maf sai. Zetará munafiki gorát táke, ítara munafiki gorát táke, ítarar uore añára no zai, ítarar uore zaile, aijja háibolla baf no tákibo. Onorá Rohingya zati maa boin baf bái Malaysia táki, Bangladesh táki, Saudi Arab táki, hózor thaimor mazé ze murubbi ókkol hózor moidanor mazé goille goille asé, onorá meherbani gorí ore nizor hókkor bái endilla kessú Allar waste át tuli ore magiba buli ore aca gorí. Dua hoó de yián beca beci dhoóñr hátiyar bái. Añárar alem hozorot ókkole, añárar murubbi ókkole hoó de hé mozid, dua hoó de yián beci dhoóñr hátiyar. Hátiyar hísabe onorá hár zagattú dua goríba buli ore añára beci aca de ummid gorí. Nizor hókkor bái, nizor maa boinor bodola loibolla, nizor maare boinore Mog bagiye geénde goijjé de añárar mosóid madrasa iínoré cóhid gorí félai de iínor bodola loitte bái, héndilla onorá dua goríba buli ore aca gorí. Tóile eçé kessúttu gom laibo, kessúttu háraf laibo, kessúttu de asé, kessú kiyé kiyé muvi óiba, kiyé kiyé honnán maijjé de, hoçé maijjé de, hou, cúndor gorí tuáñra hábor só, tuáñra só, aññí hono háli ki aijja no faijjé no, aró beca beci maincé héndilla hábor far, ziín niki Arkanor mazé Mog bagir Bormar militerir zulumor bodola loibolla giyé de, hétara ki maramari goijjé, ki maramari no goré. Ar ARSA ye maramari ibár mazé noiya strategy ki estemal goijjé hoó de, lonca hoó de íine, íine estemal goijjé de, dhoóñr hátiyar estemal goijjé de. Drone ore attack goré de héndilla, ar drone loiyóre maijjé gor, ar de asé dhoóñr dhoóñr hátiyar solaiyé gor, ar de asé héndilla mara doriya beca beci tará kessú mal samana faiyé, ar kessú Mog bagi jahannamot diyé de. Hóbor faiyóre beca beci cúkuriya, kúci lager bái. Añáttu onoráttu zeilla lagibo lagibo goi, añáttu gona gona barata nei, héndilla ikká boli. Honikka añára attack goríbolla no saiyum bái. Tuáñra añáráre mojbur no goijjó, añára tuáñra Rohingya zati hóbor donor zoriya, hotá hoónor zoriya, añára media hísabe tuáñra añáráre ala ala hóbor iín meherbani gorí no diyó, ducmoni goríbolla, ekzonore ekzone ducmoni goríbolla hóbor iín añáráre no diyó bái. Añára tuáñrattu hát zor gorí maf sai, tuáñra ekzonore ekzone háraf banaibólla añáráre estemal no goijjó. Zodi añáráre estemal goró de óile, añára tuáñrar nam duniyar mazé ki gorí félai? Folane folane hoiyé de héndilla tuáñrar gún tuáñrare baza di félai mara. Añárar gaar no rakíyo. Añára media hísabe tuáñra añárare media hísabe koumore zulum gorór héen hoiyóre noiya hotá ekkán banaiyóre añárar fiçe gorí tuli no diyó. Zibáye goijjé de né, ó ibáye goijjé. Goillé híbare dahá de. No goré de híbare baza no dis. Noiya hotá ekkán tor agor babor dinna furana tor rasta boni zagói buli tui ar uore WY Chowdhury gorér, ibá, Mog bagire mal der. Hotá iín meherbani gorí añára no hoiyó. Ziyán sóiyi dekór, híyanore hoiyó, ar zonor ducmonilla, ar zonor folana support gorér, dosana support gorér, héen hoiyóre, héen goríyore, ar zonore zulum goríbolla cesta no goijjó, beizzoti goríbolla cesta no goijjó. Tuáñra to beizzoti mazé fori giyó goi, tuáñra to lenda ói giyó goi. Lendar uore aró kessú suspend asé de, to kúli no félaiyo, ar zonor gún zon. Eddur óile mani yián buzí faijjó. Cúkuriya gorí onoráre, beci kúci lager bái, aijja maijjé hoó de, añár maille añí kúci, añí beci kúci bái. Añí eggúa Mogor kuñir mari, Mog marar hotá bad de óilo. Eggúa Mogor sini kuñir maijjé, añí dutto añí kúci. Biccác goijjó. Mogor eggúa sini kuñir maijjé bóle, añí kúci, kiyólla kúci de. Mor baforé héçe Arkanor mazé maijjé de, sine de guli maijjé de. E Moge maijjé de, Moge, Moge. Mog rabar bari, military le rabar bari, Bormar goru suda military hodún nai, bolod goru military. Yakalla, yakalla tarare dure dure marer. Hé? Tóile yián óile eddur óile yián fak buzí faijjó. Ekkán gorí ore ehón Mogor babote hotá hoi. Toi ehón de asé bái, ehón Mog zuroinna diye, Mogor hotá hozin buzí fari de, Malaysia ma Mog asé, zebba kessú Dhaka bazare Mog asé. Ítara ducmon óile ehón añárar dustó boni táke zebba. Endilla ehón Borma ókkol, Mog ókkol beggún Malaysiar motamuti kela ókkolor mazé ham goré de, héndilla tará fañs tulle aiyé síkka. Toi taráttu kessú hábor gorí faijjé, ehón Mogor hálot beca beci beci. Mog de asé beca beci Mogor uddú ói zargói de, tuáñra dekó social mediar mazé. Buijjó né? Añárar maa boin zendilla niki zoñzor hañsat, umbarir hañsat, házar hañsat, fúñçot, kerbo gasor tole, bañí gasor tole, biyo gañçar tole, ziín niki maa baba ókkol ói accíl, íin aijja Mogor uore óiye de, bái, dekíle beca beci cúkuriya, añí faille tuáñrare dhakóttu daháiyum, Mog neça, Mog neçi de, kuñir neçi báñdore neçi de, zoñzor hañsar mazé. Toi íin añí tuáñrare faille dhakóttu daháiyum. Tóile kiyólla bái, Allah hoó de íba beca beci dure no, Allah hoó de íba nizor gordonar cáñçar mazé. Hotá buzí faijjó né? Zettór bolowan óibi yó, tui mon zakká zodi ar zonore zulum goríbolla soódde ói tákile, Allaye tor zulum tor fiçor uore tuli dibo de, tui hoóite no faribi. Buzí faijjó né? Aijja Mogottú kiyá no obosta? Bormar military yó bolla gorí omodde tuáñrare ki hoitó mui? Fura to zom gorí félaiye omodde direct. Mondu mosjidor baade uicca wa, aikká hor hore, zindigi min biya fattori killa copur, conim, conima, ma o, zindigi kepur zaga zeçé asé. Allar din sára tin motto, sair motto doraiye omodde, Bormar jet fili. Ar mare de beggún ekkuare, diyan mare yián ekkuare, foilan gorí fele, dhoóñr dhoóñr kuo ói zagói de, dhoóñr dhoóñr kuo ói zagói de direct. Mare de hín. Ekkuare gór no sar, mosjid no sar, baade kiyó no sar, engori gele hospital no sar, zeçé baçé Rohingya no sar, Mog no sar, diyan to dekí yián mare de bana. Bái, Mog bagi yó beci morer, Bormar Mog ó beci morer, ehón Mog de asé, Mog bagir ulta beca beci tíya zargói, neeli zargói. Ankori bái, tuáñra kéla dekíba, mumikká dua goró. Tuáñrar hórkotor zoriya, tuáñra Mog bagire bol donor zoriya aijja Mog bagi eddúr dor óiyore mumikká aigiyé de. Tóile Bangladecor hotá motin murubbi ókkole share gorédde héilla motin, tuáñra Allar din sára Bangladecor kemottu mal samana doódde manúic ókkol, bái ókkol, Allar waste tuáñra ín bon gorí félo. Tuáñra ín bon no goródde óile tuáñra Rohingyar hál beca beci hótara ói zaibo. Buzí faijjó né? Meherbani gorí tuáñra ín bon goró. Añára tuáñrare dahá dile mottor añárar gaar uçí zargói. Añára tuáñrare mon zakká dahá dile mottor añára dur di sibba maincé eçé Rohingyar hotáre ehón biccác gorí no fare bóli giyé, zonor hotáre dune lagat de bana. Kiyólla? Rasta saf goríbolla. Te tolla hotá inore loibolla aijja yó beca beci maincé report ókkol diyé, inore aijja dase añí no tuli. Kiyólla inore ek sátta investigation gorí. Ek sátta investigation gorí baade to zodi 10 zon, 15 zon, 20 zon zodi yián óiye, yián goddé óile baade tuli. Ar tuáñrar hotá ehón dile ehón ar tulibar nai. Ke tuáñra misá hotá hoó beci. Insane musolmane misá hotá hoó de to bái beci kobira guná. Toba sára maf no gore misá hotá hoó de. Tuáñra misá hotá kiyólla hoó? Misá hotá kiyólla hoó de baade bol. Hók dahá giyó na. Ar to hoó de 10 zon 5 zon tíya giyóre, bok boli tíya giyóre, BDB MLA, WT MLA, bolo nai, añáre endilla gore, engori tuli diyo. Are tiañ háiye no, buijjó né? Ora yián no, ar tiañ háiye no. Ar zonore zulum goríbolla cesta no goijjó. Eddúr óile añára yián buzí faijjó, yián to añárar murubbi sáb ókkole kessú hotá hoiyé de onorare, añí kessú hotáre onorare tuli dóri cúndor gorí onora fúniso. Agottú yián to dhagottu fotiyó so, yián to hotá gán fúno. Manúic iíne ki gorér hoódde? Añárar Mistor Abu Majid sábe kessú hotá hoiyé, añí onorare hotá gán ekkán age clear gorí di. Baade fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yá to mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli aca gorí, alhamdulillah. Yar baade Rohingya refugee camp or maze asó de Rohingya refugee maa boin, baf bái ókkol, onorar loi mukhateb. Ar Rohingya ókkol decór bútore asó, baáre asó, onorar loi mukhateb. Ere ekkán zennán foto diyum mui, e manúic ibá. Zennán icára diyum manúic ibá. Ibár nam óiye de Muhammad Ridwan, bafor nam óiye de Ismail. Ibá camp nombor óiye de 12 nombor camp Baluhali. Block óiye de F10. Head mazir nam óiye de Ismail. Manúic ibá Rohingyar jaitor group, RSO hoódde, RSO group or uggwá hádem. Ere screen or maze leká asé, zará English fori zano, onora fori so. Te manúic ibár mutallek mui beci deri óite kembottú asé, ibár detail information loi baade, aijja bout din baade mui onorár muntu, fura Rohingya koumor muntu házir óiyum de. Táke muúmikká onorá úciyar óban, hásaton Bangladecór Rohingya refugee kemor maze asó de Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol onorá. Manúic ibá ye mor zana mozin, mui information loiyum de hé mozin kembottú. Ibá ye beca beci Rohingya ókkolore kotol goijjé, Rohingya refugee kemor maze. 19 nombor kemot, 20 nombor kemot, endilla Baluhálir kemot, yahá tok ke Zamtolir kemor Moulana Imran sábore kotol goijjé de, ibá yó manúic, ibá, ite. Zamtoli kemor Moulana Imran sábore kotol goijjé de yó manúic ite. Te iín bekkún detail loiyóre de asé, onorár muntu házir óiyum de kiyólla, ite abbaró kemor maze aiyér buli gai. Abar soriya zana zadde, ite abbaró kemor maze de asé buli gai. Ite muúmikká aró beca beci kotol goitté foribó, yar age yó beca beci ite kotol goitté goijjé. Bout bái indi tará siniba. Te onorá hásaton Rohingya refugee kemor maa boin baf báin ókkol onorá úciyar, itaré zendilla torika loi faro. Onorá tuaiyóre neelai dóri Bangladecór hókumotoré gosái do. Bangladecór hókumotoré gosái do, táke ite yar age goijjé de endilla kotol goitté endilla zulum Rohingya refugee kemor maze aiyóre gorí no fare fán. Ite yar age beca beci Rohingya ókkolore kotol goijjé, itar beci record ókkol añí, itar de asé biodata bai gorá. Añí mani information loiyóre saiyí de. Buijjó né? Ar fara hoór Baluháli kemor, Zamtoli kemor Moulana Imran sábore kotol goijjé de yó ei dahái dite. Buijjó né? Yar baade yó 21 nombor kemp óite, 20 nombor kemp óite, aró de asé oinno oinno kemor maze, ite de asé beca beci Rohingya ókkolore yar age kotol goijjé. Ehón abbaró ite kemor maze de asé ostro loiyóre goille hoó de endilla hóbor uri aiccé. Te itar foto só kembottú yián uri aiccé de. Onorá zará English fori zano, ere screen or maze nam leká asé, itar thíkana ittadi asé, lekí, thíkana loiyóre itare dóri, itare Bangladecór hókumotor átor maze tuli do, itar átor maze tuli diba, zinore tiañ dile ricwot no há de endilla. Bála manúic, bála Bangladecór asé, fulic bibagor bútore zimmadar táit fare. Endilla maincór, endilla fulicor átor maze gosái diba. Endilla zimmadar átor maze gosái diba. Zeno ite algoi no fare. Rohingya maa boin ókkol, onorá gom gorí úciyar. Ei itar cókol yián só, onorá itar cókol yián sai fura kemor maze onorá elan gorí do. Ite kemor maze abbar goille. Goille de háli no, ostro loiyóre goille ite. Ite muúmikká aró beca beci kotol goríbo. Etolla hoóidde, ó Rohingya refugee maa boin, baf báin ókkol onorá úciyar. Itare tuwai neelaiyóre, itare hókumotor átot gosái. Óde óde ziíne de asé, koumor hók olla de, koumore goijjé de zulumor bodola dil raké. Arkanor zomin olla ador muhabbot raké. E híinore ador goitte, alhamdulillah, dure ítara loi kafi. Te hotá hoitó zaidde, gura mikká video clip yián só manúic ibá. Hás gorí ARSO Daecor party ibá. ARSO Daecor party, e dahaitor party, ibá ye, edukkún document, edukkún sobut koumor muntu añí baade yó bála bála. Mani ki? Edukkún document, ekbare ki hoón, ekbare taza goba, taza goba, ítara maze, mani, Rohingya koumore de asé kotol goredde, abductor goredde, zena goredde, kidnap goredde. Iín ekbare taza taza sobut loi dóra fori baade yó koumor muntu aibálla bála bála, mani ki? Ar ítarare guide goredde hondilla manúic, ine bát no há manúic ine. Iín tuáñr gán mukkán hoçé dibo sai, só sai. Yattí no document ar asé né? Yattí ar sobut ar asé né? Sai, só sai. Hon ar asar foinde endilla gorí nuwa bisi gorí hare dhomki dite asé de. Sai, só sai. Honi kintu document sobut dahái faribo né? Asar foinde endilla gorí re. Hole am online maze aiyóre engri dhomki diyóre hare ki bisi asé. Sai, só sai, je foijjonto. Tar baade tuáñra nize kosuri gorí, nize crime gorí, tarár uore de asé ilzam ókkol dór. Edukkún sobut, edukkún document. Dure no zai na, zero point óite cúru gorí, kemp óite, Laldiya óite, Mauna óite, doriyar hañsat. Hé, Hongpaiye drone hamla gorí mari félai diye óite, iyattí aró sobut Allah bole ki? Tar baade tará nizor muke hoó de sói, bili bili yar maze. Kanot bali tali diyóre de asé, ite Kiristan ki, hono কিছু Rohingya no. Rohingya zubanor maze, hé, bana sirif Rohingya zat óile Rohingya óile no óibo, Kiristan asé to, Hindu tagoloti asé. Yar age ó Kabawa somajot asé Rohingya, din Islam no accíl hísabe, yá Hindu accíl, bilore gasore bacore fuza goitto. Rohingya koumor asas, Rohingya koum buijjó né? Din Islam kobul goijjé loti, baade ítara rosmi hotá Arobi mai gorí felaiyé, baade, mani, zedún asé, mani, koumi culture asé, ínor asé, Arobi solasol gorí felaiyé Rohingya koum. Hinduttu ar Hinduttu din kobul goijjé de. Hé hísabe Hindu, Rohingya zubanor maze Hindu ókkol asé. Kissú din kobul goijjé, ar kissú din kobul no goré. Tar baade, aijja hailla de asé, refugee óile ti Rohingya Kiristan asé. Yar age Kiristan añára no fúni, no dekí Rohingya. Refugee óile ti Kiristan dekí, ite ti Kiristan. Kanor fali tali, dari hote, dari hote sani dari, dari Yahudi ókkol to beci lamba lamba dari ókkol asé. Kintu añára decor maze no dekí duwa. Dekíle moulovi sáb hoibo. Hale kintu moulovi sáb no, din Islam to nai tar bútore, din, mani, kiyá to no, Musolman to no, Yahudi. Beci lamba dari, Yahudi ókkol. Tui dari uzu sai kissú hoi no fariba. Te dari zin asole, ini Yahudi ókkole gore de. Age de, yat no, lamba lamba Yahudi dari ókkol asé. E dari uzu no de. Tui dari sai Musolman hoi no fariba. Lekin itar horkot so, kanor maze bari, itar zubanor, itar horkot, itar lehja hondilla so. Iba Musolman ne? Tar baade óite tomki de are, ARSA-r fuain de ARSA-re. Te nize hoódde hotá hoçé zargói, hoóñkke zargói, te tar nizor kiyal izzot asé né? Etukkún document sobut fai baade yó, koumor muúntu asé zine e dash badi guide gore, ine ere koumor muúntu social media maze kengori kalkulo. Tar brain dile sorom aiya no táke manúicotte. Endilla sorom aiya sabi de. Hók hotá hoile de asé aró galali goró, indi galali goró, tuáñrar feca. Inore zine guide gore, no jai, inde kun no, inde hotá no hoiyum. Inore zine guide gore, fiyuttu. Manúic inde pan na, elom dara to bolo, siyasot dara to bolo, buzoiyo to bolo. Endilla dhañs kotine tuli diyo, tuáñra koumore zulum gora bodde. Musolman óile Allaye mari bade zinda gori hisab kitab loi gori, tin bar gori iman ana foribo. Iba pakka musolman de. Namor musolman óile hono ham no óibo de. Te musolmanor nam ziyóre ham goródde binde Yahudi Nasara ókkolor ham tuáñra. Yahudi Nasara din goribo né? Insane goribo né? Insan, insan, insan. E Bangali, Waicca, Rifuzi, ARSU party, Daesh party iba. Etukkún crime gorí baade yó, etukkún document sobut, taza gobai sakkiye fai baade yó, online maze aiyóre tará nize bazi goba dedde. Tará e Rohingyare kotol goredde, in tará nize bazi goba dedde, endilla sobut uddá tarár muhóttu zubanottú buli baade yó, inore hozone guide goredde hozon asé diya, Musolman ókkol, zanoiya ókkol, elomdar ókkol, murubbi ókkol, siyasotdar ókkol, bekkín tará zane de hó. Te tuáñra bekkín zano de endilla óile, edukkún sobut baade, edukkún sobut fai baade, koumor muúntu abar, tuáñra gom gala golo, bála gala golo. Ki hoibálla sóde, koumor ki buzáibálla sóde? Crime gorí baade, koumor muúntu amar to sobe gela do. Zendilla gundagiri, gundagiri goror, endilla añára gunda hoó na. Tuáñra honókiye kissú no hoibo, oi añára gunda, añára koumore kotó boijjón de hoó na. Koumor muúntu abar bála gala golo. Koumor hók loi dibálla, abar juddo jihad gorí de engala hoó. Tuáñrar murubbi Kukulinge nizor muke hoiye de, añára jihad gorí de no. Añára jihad gorí de no. Bormi somaj interview dite fúno na. Borma zuban no zaile kiyá no buzai di. Ar buzai di manúic beci asé online maze. Kukulinge interview dite fúno na, añára jihad gorí de no. Añára loi jihad hono bazan. Añára Mog bágir maze mili gore, hók loi lori de hoó de de. Fúno na. Añára jihad gorí de no bole. Toi jihad gorí de no óile, Mogor fúañti ar lari gori moile cóhid bole hon hoi faribo? Hon mole zabo, fotwa dito hoó sai. Hon fotwa dito hoó sai. Mog bágir fúañti, dhahañtor fúañti mili gore, tuáñra zodi jihad goró óile moille, kutta mora moille, cóhid iyan hoi fariba né? Yar age moijjé tuáñra cóhid iyan hoi fariba né? Hon mole hoito hoó sai. Tuáñra dhahañt hodún. Koumore endilla gori am fam kule am zulum goró de tuáñra. Hé, tar baade bála bála koumor muúntu aiyóre, mane ki? Ekkubare direct hoi de na, bole añára dhahañt ókkol. Añára dhahañt ókkol. Añára gunda ganda. Añárar muúntu tuáñra gal no miliba, añára kotol gorí felaiyum. Bas, clear, ehón hótom. Ere maze maze bála bála gol abbar. Koumore itarare zine guide gore, inore hoi de añí. Buzón né? Buzóiya ókkol, elomdar ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, duniyar ki beki tuáñra zano de. Hé, SSC asé to, expert ókkol. Endilla bekerta, bát há de insán to ham inore no goribo. Musolman hoó to dure. Hé, zara insán, inde insaniyotor bútore to nai manúic in. Amar to bála gala golo. Allar lanot, Allar lanot tuáñrar uore. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, yián to añárar mestor sábe kettú hotá onorare hoiyé, báiyain nizottú hoité hoité bol goríle murubbi ókkol dóri dóri dibo. Hotá hoilé báiyain in beci gat bái zaiboi, kintu hoilé hoilé hotá ókkol maincé hoó, edún hotá in loi no fariba. Yalla, eçe sóiyi asé, golot asé, disi. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí, kom lagile ar koi ekkena hotá diyo. Cúkuran, jazakallah khair. Allah taala maa boin baf báiyain zedún asó, Rohingya zati maa boin nizor Arkanor mazé hók loibolla, bodola loibolla, kitte kitte báiyain Allah, onora dua goriba buli acá gorí. Allah ye hítarare aró héndilla muhim goribolla, héndilla Allar modot loiyóre nizor hók wafes aibolla Allah taala tarare hítara wasita loiyóre aró hók faibolla Allah taala toufik nosib gorouk. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.